puam twg mas, xyov puas muaj peev xwm coj peb peb leeg mus puam lub caij haus mas, kuv tsis mus puam twg li os. Lub caij haus yog lub caij uas niaj hmo puam, kuv tsis mus puam twg li mas. Es kuv coj kuv tus me niam yau wb mus pw hauv es koj tseem muaj peev xwm mus nrog wb pw hauv thiab? Es wb ua qab me xej dab tsi los koj yeej tuaj tau ntxib tib si. Yog tias koj ua, koj ua qab me xej no tas, es no koj kuj los yog ua puas yog. Kuv tsis xav hais tias koj yuav yog ib tug neeg uas tuaj tau ntxib tas no li as. Tuaj tau ntxib no mas. Tus koj paub koj tsis tas. Paub kuv lub tswv yim. Tus xav los hais ua no ua, mus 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 mus. Tsaus ntuj zus lawm ces mus li. Koj tuaj tau koj tsis mus kuv wb os. Kuv tsis nrog nrog koj pw os. Ua li, pw, pw yam, ua pw cas li. Koj twb los pw lawm wb yuav cas paub pw. Koj nyob tib tug qhov muag ntsuab xiab ntawm koj, kuv yuav cas paub ua hauj lwm no. Ua koj nyob nyob, nws ua puas nej no, ua hauj lwm los nej ua, ua nej nyob hnub nyob no. Txhob ntog ntag, ua pw, ua pw. Ai los kuv yuav ua cas no? Pw kiag no los. Koj txiv, koj tiag tiag los? Ua ntsis xav cas qhov muag liab los? Ua tiag tiag hos. Koj twb hais tias wb ua nyuaj nyo los koj mam nyob koj ntawm koj no ne. Yog hais tias koj ua tsis tau es koj kuj tawm mus. Koj nyob ntawm koj kuv yuav cas muaj peev xwm ua. Kuv tsis muaj peev xwm ua na. Ua kiag los koj muab koj sab tes mos li no ces ua kiag mas. Mos kiag, ua kiag nws. Tseeb, laus qaib tsis quaj lawm, tsis ua ua. Ne, yog nws ua tswv yim mas paub tag mas. Koj tus me tub thiab. Aw li mas. Nws pog txhob niam, nws pog txhob txiv, txhob tsis pom ntawd ua cas ho tsis mus yuav tuaj kom tuaj, pheej no cas pheej yuav los ua tus nyob tsis tiag. Ab, nram kuv liam no los liam thab paws. Ab li mas, ua pub, ua pub ab li, tsis ntsuab dhau.